Yawqha navluf uqduq tanq ma arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, aqyawf ardzaeq artsaq nar mardir nar ngar nar yeucaeq le aerlawr khawf, ngaq-euq baf lafkhoer har anr lof taef-aer ceuqmuiq laer geuf taq-aer, aqjeq mirnae nar irkanr ghofler ngae, aqjeq mirnae ceuqmuiq laer taef-aer geuf-eu nawr laer taef-aer aerlar ngae, baf bae har anr lof-aer geuf taq ma arlawq. Iqnan ngar sarkir kamq lar-euq nar, aqjeq garkawv nga laer ngeur nar, ngar yaerbof jawrle garkawv nae Miqyaer ngaq-anr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq bipyeuf lar-euq garkawv nae aerlawq. Khoernae ngar yaerbof maqjawr le ngae, ngar khawf ni-aq daefcawv taq-eu tiq ghaq ma. Aqcawq nae maqhaw nmr, maqhaw, aqcawq nae maqcawq nmr-eu tsawrhaq tiq ghaq ma. Ngar khawf ni-aq cafnyawq dawrnyawq taq-ar nae shaq-eu tiq ghaq ma. Aerlawr khawf tiqnan keuvlar ngae ngaq-anr yaerbof jawr-ir laer dovlar, yaerbof jawr-ir laer dovlar ngae, ngar ngaqda ngaqma-anr te-aer nae, ngar yaerbof jawr-ir laer, ngaqda ngaqma ngaq aerlar, aqjeq janr jawr-ir le-eu mawq-ir gar laer, aqcawq khawf maqjan, ngar yaerbof jawr-ir laer nya nar maqjan coer-a tiq ghaq. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer ngaq-anr bae sheuqghae-eu baqda mirnae, ngar gar yaerdawq khawqnymr bae yajawr le ma. Ngar gar jawrle ngae ngaq-euq daefzir ngar jawrshiq laer jawrle laer taef-aer noeq nae oe. Ngar jeq saqlaq saqlaq ma geuf laer ngar oe maqngeur. Aerkhawf ni-aq, tiqzamq keuvlar ngae, pi nuiq navmaqtser pi sawq-anr heu par keuvlar ngae tiqjawr, tiqnan saq-aer, tiqnan Miqyaer-euq guiqlanq-anr yamawr ngae tiqjawr, jawrshiq le navmaqtser-aq, iqnan-aq maeqhu, iqnan-aq, iqnan keuvni-aq Miqyaer-euq gar mrmawf mya. Aer-awq maeqhu paw Miqyaer aqjox-aer sheuqghae lawr-euq maqsiq aerlawq. Miqyaer bae ghoeq ma ngar khawf guiqlanq sharluf ma. Maeqhu paw le ngae khawf ni-aq nawq-euq gar yamr ni garma pardanr naeqlaf laer sharluf ma. Ngar yaerbof jawrle-awr nae ghofler ngae khawf ngaq-euq cawqdeuq yamawr mae. Jirbaq dawr ma laer cawqlar, bif aqdawr ma laer. Aerkhawf siqnya deuq-aq maqcawq lar-a. Aqjeq mirnae nar ngar maqpar jaqnya laer siqnya mirnae. Khoernae ngar jirbaq khawf dawr, bif aq khawf dawr ma. Aerkhawf tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer ngaq-anr aqjox-aer lavpar naeqlaf nga laer ngeur nar, jirbaq maqdawr nya pyeuf-ir-aq, saf deuq maqbaef laf nya. Saf baef laf nar khawf ni-aq, saf baef maqngeur lawr laer dawr dawr-anr nar khawf ni-aq, mawrdo dovlan mar toeq toeq lar-awr nae, nerceuvni pyeuflar. Aqjeq jeq jeq-aer uqcif mirlanr maqya yufni yasaq nar. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer ngaq-anr bae zmq naeqlaf-euq, Miqyaer bae guiqlanq yawduir ma-aer huiqnya. Heulof durni ngar khawf ni-aq, yaerbof tiqdeuv yur-awr ghaq bifmawf mya. Jaceuq deuq ma tif deuv ya tif. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-euq garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuiduq-anr maqnuir-a. Ngar irkanr ghofler-euq heu nar, irkanr ghofler ngae tiqjawr ngaq cawq ngaq-anr jirbaq bif-a lafmur dawr ma laer cawqlar ngae tiqjawr, ngar maqdawr ni zanrpawr-eu khoer nar khawf ni-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae mae. Aqjeq mirnae nar ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae, irkanr paw jawr deuq khawf ni-aq ghaq heulof-aer bifmawf mya. Gar jawr deuq maqaer, nawr, nawq-euq cawq irkanr ghofler ngae maqaer, gar jawr ngae maqaer, aqgeujeq maqmuiq jeq mrlar ngae-a laer ngae, laer cawqlar ngae tiqjawr nawr Miqyaer guiqlanq shar-awq. Nawr khawf ni-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Teumirnae irkanr paw jawr nae hawluf deuq khawf ni-aq yaerbof jawrle-awq laer khawf kurcawq ma. Taq-iq, aqkaq pawnae maqjawr nya nya laer noeq nar khawf ni-aq, taq-iq pawnae jawr-awr khawf ni-aq yawqmyaq gar pantaq-a. Teumirnae taq-iq pawnae khawf ni-aq jawr-ir nya taef-a. Gar ngaq ha maq yaerdawq khawqnymr khawf ni-aq ABA 36 maqaer, ABA 4 maqaer, javmae yawqghaq navluf yaerbof jawrle-awq laer khawf ni-aq kurcawq ma. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.